Parroquia da Costa. Mira. Esto lo estamos haciendo muy mal. Teníamos que dejarlo. Para que dentro de 10.000 años los arqueólogos vieran lo guarros que era alguna gente de esta época. ¿Verdad? Sí. Yo, lo dejamos, nos vamos a tomar un café. Igual, interpretando tamén. Tanto os arqueólogos, Pregúntale a Juan. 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 Necesitamos aquí a un experto. Necesitamos un experto. Ah, viva la diferencia. Hai unha duda aí. Temos unha duda, que isto sería mellor deixalo. Que? Isto sería mellor deixalo. Home, onde vamos a parar? Pa que dentro O sea, que senón non hai traballo ningún. Dentro de 10.000 anos os arqueólogos teñan en que entreterse. Home, eso é certo tamén. Está moi bonito, Pa que mucha sepan ecología e tal, pero a xente ten que vivir de algo, non? Claro. Claro.